Tanten ku e preshon finansiero t'ei riba nos pais, tanten ku e preshon di CFT t'ei, nos mester sigui kòrta. I p'esei, señor Presidente, den e kuadro aki, huntu ku DOW, nos a tuma desishonnan pa weita kiko por privatisá. Paso e ta un echo ku si bo tin ku keda kòrta un presupuesto asina tantu, sierto momento bo ta kòrta te na weso, manera ta e kaso den práktikamente tur departamento di gobièrnu. Anto ta yega un momento ku bo tin ku disidí si bo por sigui hasi sierto prosesonan sí òf no. Tin biaha nos ta wòrdu kritiká ku gobièrnu no ta baha su gastunan sufisiente, anto tin hende ta kere ku ta e ministernan tin hopi gastu. Wèl, señor presidente, e gastu di e birou di ministernan ta mínimo kompará ku e departamentonan, sigur kompará ku un departamento grandi manera DOE. Pues, e e preshon di kòrtamentu di gastu ta un kos ku ta sigui i p'esei nos a puru privatisá algun proseso den DOE. Nos ta papiando kinan di iluminashon, ku nos a menshoná ku ta bai over pa Elmar. Nos ta papia di RWZI, ku ya kaba e ministernan a anunsiá ku esei ta purba di bai over na utilities. Nos ta pensando si e incinerator tambe ta algu ku lo mester wòrdu privatisá. Pasobra nos ta kere en todo kaso ku pa loke ta RWZI i e iluminashon, e lusnan, ku den man di sektor privá e ta wòrdu mihó atendí. I. Laga nos ta honesto, e no ta e core business di DOW tampoco. Dus na momento cu DOW por bay concentra su mes riba e core business, bo por logra hopi mas tambe. Mi ta pone ter inzage un djis e planificacion di tur e trabounan cu tin planea pa 2023 te 2027, di tur e proyectonan cu DOW ta tin den planning. Akinan bo ta haya asfalto, bo ta haya proyectonan, bo ta haya riolering. Esei ta algo ku a wòrdu puntrá tambe dor di Parlamentario Molina. Pa loke ta trata lus, iluminashon, manera mi a bisa, nos a awor aki nan ta DOW, DTI, dip i Elmar ta esunnan ku ta envolví. I un ta tur ora hendenan sa kua ta e lusnan di Elmar, kua ta lus di gobièrnu. Dip tin hopi otro retonan, djis mi ta mira esei tambe. Ke men nos ta kere ku e dor di pasa tur, tur iluminashon, no, nos piano no di algun algun kaya so, tur iluminashon di kaya na Aruba ta bai wòrdu traspasá pa Elmar, anto ku nan e ora por tin mas atenshon p'e, gobièrnu ta paga, klaro, pasobra ku e ta un responsabilidat di gobièrnu, pero nan por atendé mas mihó. Nan ta, nos ta den kombersashon awor aki nan, tur e partidonan aki, pa traha riba un business plan. I mi ta kere ku nos tur tin e mesun punto di salida, ban sentralisá tur kos un kaminda serka Elmar, anto despues e ora nos por nos por kumpli mas mas mihó i mas lihé ku e nesesidatnan ku tin den komunidat. Ademas nos tin Minister Chong, Minister di Hustisia i Asuntonan Sosial, ku tambe tin un proyekto di veilige barios pa hasi nos barionan mas sigur i un parti iluminashon ta un parti integral di esaki. Mi ta pone ter inzage tambe, meskos ku a wòrdu pidí, E registro di straatverlichting, dus e petishonnan ku tin pa ku iluminashon. Den e planifikashon ku mi ta pone di 2023, 2027, tin tres proyekto ku ta riba término korto lo wòrdu ehekutá ku ta hopi interesante. Ta e Baby Beach fase tres ta bai drenta den implementashon. Un otro ta e kaminda na e High Rise Hotel ku ta un kaminda den hopi mal estado, tambe ta bai drenta den ehekushon otro aña. E ta kuminsá e ora i e promé fase di rotonda di Plaza Cultura ku ta dilanti Kas di Kultura.